Kitab Yawaqit Jawahir. Al-Yawaqit Jawahir. Ya. Ya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa nawwir qulubana bi nurika ya Allah ya rabbal alamin. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain. Ka lheueh takheun nyan doa seumayang, alhamdulillah ka beutôi mandum. Tasimak ngon-ngon teuh nyang gohlom geujak beuet. Tasimak lé geutanyoe na beutôi. Oh, gobnyan hana beutôi lom, tapeubeutôi lé geutanyoe. Ban ka tapeubeutôi lé geutanyoe, gobnyan adak geuseumayang ka sah, dumna pahala seumayang gobnyan meurumpok keu geutanyoe. Awai meuninggai geutanyoe gobnyan. Walaupun geutanyoe ka meuninggai, tapi geutanyoe pahala seumayang gobnyan meurumpok keu geutanyoe. Ya, meunan. Man teungku hana jak beuet gobnyan, hana tem jak beuet. Ya. Gohlom meuteumeung hidayah. Hana geutem jak beuet, gohlom meuteumeung hidayah. Nyang keu nyan. Sabab kiban tapeugah, berbagai macam lé iblih, lé syaitan nyoe dirayu manusia. Nyang ka lheueh lakée, peue lakée lé iblih bak Allah? "Ya Allah, neubi udeb lôn beupanyang, beumaté, beutreb, beupanyang umu." Ya, meunan. Jeuet neupeugah lé Allah, "Ét na panyang umu, ét yub sangkakala keudua." Ilakée lé Iblih, "Ét yub sangkakala keudua." Hana geubi lé Allah. Kiban jiseutôt lé Allah, "Han jeuet sangkakala keudua." Pakon? Teutab suwah sangkakala nyang phon. Lhée goe yub sangkakala. Ilakée lé Iblih sangkakala keudua. Han geubi lé Allah. Jeuet kah panyang umu sampoe kiamat donya, teutapi bak sangkakala nyang phon. Pakon ilakée sangkakala keudua lé Iblih? Carông Iblih rupa jih. Ijak peungeuet malaikat, ijak peungeuet Allah. Iblih ilakée maté droe sangkakala keudua, pakon? Supaya bék iteumeung lôb lam kubu. Sangkakala peurtama, dumna manusia nyoe maté mandum, dumna makhluk maté mandum, lôb lam kubu lé siat. Siat sapo? Iblih iteupeue, meunyoe talôb lam kubu geutanyong lé malaikat. Nyoe talôb lam kubu geusiksa lé malaikat. Maka ipike treuk lé Iblih, "Berarti lôn kulakée bak Allah bék maté sangkakala nyang peurtama, tapi nyang keudua." Hana geubi lé Allah, teutab sangkakala nyang peurtama. Keumudian lakée lom bak Allah, "Ya Allah, neubi lôn, lôn rayu manusia nyoe sampoe kiamat donya." Neubi idhin, neukheun lé Allah, "Silakan meunyoe sanggob." Maka jih geutanyoe nyoe mandum-mandum meurumpok rayuan daripada Iblih. Ya, ét tingkat geutanyoe, nyoe Iblih rayu geutanyoe. Ét tingkat teungku, rayeuk lom Iblih rayu teungku. Ét tingkat ulama, rayeuk lom Iblih. Ya, meunan. Sekjen, letjen, pokok jih na rayu-rayu mandum. Ét tingkat geutanyoe, aneuk-aneuk miet Iblih kan, ka rayu aneuk manyak jih saat lé bék jak beuet. Ét tingkat rayeuk lom, rayeuk lom jin. Ét tingkat rayeuk lom, rayeuk lom syaitan. Mandum na rayu, bék tapike hana rayu. Maka, keutika takalon ureuëng hana geutem jak beuet, mantong na rayuan bak jin. Lagée rayuan ureuëng keuneuk seumbahyang, Bèk lé tapeugah ureueng jak beuet, inoe tapeugah ureueng jak beuet. Rayuan ureueng keuneuk seumayang ipeubrat lé bèk lé ék seumayang. Ka brot, ban geubeudôh, alah ka. Saat nyoe baya luhu ka asa lom. Padahai seumayang asa na poh 3:30. Ya. Ka geubeudôh geujak tui seumayang ka brot geuh. Lheueh geutui seumayang meunan geupakèk leukom, prot teubiet geunteut bacut. Ya. Ka brot, ka suah jak tui seumayang lom. Nyan geunteut nyan, nyan tai pruih lé jén na. Meumupat hai pruih keu teungku, mampat cit neupruih laén nyang jeuet keu bateue seumayang. Ya. Irayu lé jén sehingga igeutanyoe brot bak taseumayang. Oh, ka ék talawan inan, sampai trok lam seumayang pun teutap rayu geutanyoe. Oh lheueh nyan tabeudôh geutanyoe tatui seumayang lom, ban tatui seumayang lom, oh lheueh nyan ka taseumayang, Allahu Akbar, iganggu lé jén. Peue iganggu lé jén? Teungoh taseumayang leuho i luwa, bunoe tapreh ureueng meukat eungkot hana trok-trok geuh. Meunan Allahu Akbar kot. Ka trok buah ramli bak eungkot. Ya, kan? Iganggu lé jén. Ya, meunan. Oh lheueh nyan sampai teungoh mangat-mangat taseumayang ka dua rakaat. Teutap na iganggu. Begitu juga ureueng nyang han tém jak beuet. Keuneuk geuh nyan hawa geuh keuneuk jak beuet. Ureueng nyang hana jak beuet nyoe seubeuna jih watèe geuduek sidroe-droe geuh hana ngon geumupat. Ha, jadi teungoh geuduek uroe Senin, pane uroe nyoe ka abéh leupah meunasah, tinggai droe ku sidroe. Nyoe meunyoe kujak pane na bak bah rot phon abéh eu ngon ujong mata watèe ku, keu geuh bèk kujak. Ya. Seubeutôi jih geutanyoe watèe ka geujak gobnyan ka hana tateumeung peureumeun. Teutapi nyang sah lam até bunoe gobnyan busoe buet jén beu iblih. Peukeupeue sah? Supaya le meumeunoe keu, le meunoe, le meudeh, meunoe meudeh, ujong-ujong buet ka hana roh jak beuet. Alah bah kujak singoh mantong. Kutanyong bak awak nyoe lé na mangat tabeuet ngon teungku nyan. Ék na geusurah watèe geutanyoe. Ha, ék na geutèh doa seumayang bak geutanyoe. Ha, bak singoh, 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 ha, keu lagèe abang nyan. Dudoe ka innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Jadi ureueng nyang hana jak beuet nyoe na keuinginan untuk geujak beuet, teuma mantong isah lé syaitan, mantong isah lé iblih untuk dipeuseumalai. Dipeumalai-malai. Ureueng jak beuet nyoe kon yo keu seubeutôi jih. Hana ureueng droeneuh inoe hana nyang yo geutèh doa seumayang, hana nyang yo. Peue cit malèe sagai, itu pat salah tu. Ha? Hana nyang yo. Teuma malèe sagai, ipeumalèe bak nyang hana patôt malèe. Óh lheueh nyan geutanyoe nyang ka tajak beuet nyoe teutap na rayuan Iblih. Irayu ngon peue laén, bèk ék tajak lé, ban ka jeuet tajak bacut, ka sakét lakoe teuh, ka sakét nyoe, ka sakét jéh, bèk ék tajak lé. Ha, man beuteutap até di teungku lheueh tajak beuet, watèe tajak beuet diwawancara. Lheueh beuet sabé-sabé geutanyoe sira tawoe peue takheun. Takheun ngon basa Aceh, "Ya Allah, beuteutap iman lôn beusabé lam taat." Nyan. Ataupun, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab." Nyan tameudoa sabé lé seumayang. Oh, hanjeuet nyan. Nyang takheun saat nyoe lam seumayang, "La ilaha illa anta ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi." Neupeuteutap até lôn ala dinika, di ateueh agama Droeneuh, ya Allah, wa ala ta'atika, dan di ateueh taat keu Droeneuh, ya Allah. Subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya, Maha Suci Engkau, bahwasanya sungguh lôn nyoe ureuëng-ureuëng nyang zalim. Nyan doa tabaca oleh geutanyoe supaya teutap geutanyoe lam beuet sabe. Supaya geutanyoe beu-ék sabe-sabe lam taat. Bék sampai kadang-kadang ka bron teuh. Han ék lé lam taat, han ék lé tajak beuet. Nyan. Supaya geutanyoe teutap lam beuet. Bék meuubah-ubah, bék geubi keusibukan lé Allah. Bék geubi keusibukan ngon nyang kon taat. Tabaca, "La ilaha illa anta, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi." ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tsabbit qalbi, bék tsabbit kalbi. Meunyoe tsabbit kalbi, neupeuteutap asèe, nyan le asèe tayue mo. Hai kalbi asèe, qalbi até. Maka bék balek inan. Tsabbit qalbi, neupeuteutap até lôn, ala dinika wa ala ta'atika. Kiban? Ngon ta sa. Tsabbit. Ta sa. Alif ba ta sa. Tsabbit. Teutap. Tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Ya. Beutakheun, tsabbit qalbi, neupeuteutap ya Allah até lôn ala dinika, di ateueh agama droeneuh, wa ala ta'atika, di ateueh taat. Man meunyoe salah takheun tsabbit qalbi, neupeuteutap asèe, sehingga gadoh ék-ék glé keudroe teuh lé asèe. Ya, pakon salah bak doa. Ya. Ka kamoe lé, nyan beutakheun na. Fil alamina innaka hamidum majid. Allahummaghfir li ma qaddamtu. Oh, hai takheun nyan. Lheueh seumayang berarti takheun la ilaha illa anta, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan. Ka keunoe lé. Maka ureuëng nyang hana jak beuet nyoe, gobnyan mantong disah lé Iblih, mantong disah lé syaitan, dipeumalée. Ya, beuna. Gohlom neubi hidayah. Tapi ingat, nyang bahwasanya meunyoe gobnyan hana geupaksa, han ék pernah ék geulawan. Suah geupaksa droe geuh. Kiban cara teungku geupaksa droe geuh? Nyang peurtama, beuseuréng geumeuduek-duek ngon geutanyoe ureuëng beuet. Beuseuréng geumeuduek-duek ngon geutanyoe ureuëng nyang na jak beuet. Meunyoe meutamah gobnyan geuduek-duek sabe-sabe nyang hana geujak beuet, nyan han ék jak beuet. Nyan. Nyang keubinan, beuka inoe keunoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sambong ngon taureueng nyan mantong bak masalah bab zina, tapi habéh nyoe dulu. Ya. Nyang tabeuet lhée boh, Siyarus Salikin tentang fiqah, óh lheueh nyan Yawaqit Jawahir tentang rumoh tangga ngon apa, ngon tasawuf, boh treuk Daqaiqul Akhbar. Nyoe Yawaqit Jawahir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berzina dengan perempuan yang bersuami, adalah atas laki-laki dan atas perempuan itu sangat siksa yang amat pedih. Ini, maka apabila adalah pada hari kiamat, dihukumkan oleh Allah Ta'ala atas laki-laki pada sekalian kebajikannya bagi suaminya, maka mengambil ia, dan disurahkan akan dia tanggung sekalian dosanya dan dahulunya akan dia kepada api neraka sekalian. Maka yang tersebut itu jika tiada diketahui oleh suaminya, maka jika diketahui akan dia istrinya itu berbuat zina padahal ia diam, diharamkan Allah Ta'ala akan suami surga, karena Allah Ta'ala menyurat atasnya pintu neraka, pintu surga. Ha, beuka. Soe mantong nyang beuzina ngon sidroe ureuëng inong nyang ka na lakoe geuh, hana icre lom lé lakoe. Ho lakoe geuh ka leupah Malaysia, ho lakoe ka leupah Jakarta, ho lakoe ka leupah jak mita raseuki. Lheueh lakoe jak mita raseuki, lé ureuëng inong ka jak mita resiko. Ha, hai jak mita ureuëng agam laén, ya, ka jak mita resiko. Ya. Sehingga ka rhom meuzina ngon ureuëng agam laén ureuëng inong nyan. Nyan adalah sidroe ureuëng inong nyang paleng brok. Bahkan lakoe meunyoe ka geuteupeue geuyue taleuek. Taleuek. Kiban? Kiban? Geulakée taleuek lé ureuëng inong. Nyoe geutaleuek lé ureuëng agam. Ban geuteupeue inong geuh ka galak meucewek laén, nyoe suah geutaleuek laju. Sabab pakon? Ureuëng inong nyang mana gobnyan na suami tapi mantong geumita ureuëng agam laén, nyan saboh peunyakét nyang hék tapeupuléh. Jangankan tapeurunoe lé geutanyoe mak, lé geutanyoe yah, lakoe peurunoe sendiri hai deungoe. Teutap salah lakoe. Pakon nikah ka meucewek laén seudangkan lakoe aku mantong, bék neumeurusan lé droeneuh, nyan urusan lôn, lôn ka rayeuk ku. Ka lheueh kupeugah jameun han kubi meukawen ngon agam nyan, ya, baik kheun, hana pih deungoe. Maka lé sidroe lakoe meunyoe geuteupeue tingkah ureuëng inong nyan, cere laju, taleuek laju. Sabab nyan ureuëng inong, ureuëng inong nyang han gét keunan soe syeuruga. Man teungku geutaubat teungku. That dit ureuëng nyang ka lheueh geumeukawen, óh lheueh geumeuzina ngon ureuëng laén untuk geubeurtaubat that dit. Dit. Oh na geutaubat teungku hana buet lé geumeunan. Dit. Adakala dit, adakala nyang keudua, gobnyan hana tateupeue ka meuulang lom lagée nyan. Hék teungku, pakon na peugah? Jalan salah saboh jalan untuk tahasratkan nafsu nyan deungon cara tameukawen. Na lakoe droe teuh tameukawen. Ka na lakoe droe teuh, rot nan tahasratkan nafsu, teutapi mantong gohlom puas ngon lakoe nyoe sehingga tamita laén lom. Nyan maka ureuëng inong nyan hana pat ubah. Nyan. Bak uroe kiamat singoh, sidroe lakoe meunyoe ureuëng inong geuh hana geuteupeue buet lagée nyan, geutanggong dosa droe geuh sagai. Teutapi meunyoe geuteupeue lakoe inong, geuteupeue lé sidroe lakoe inong geuh lagée nyan, bahkan geujak mita péng lom. Ilôn han kujak lé u blang. Kajak droe keu keudeh ka mita ngon agam laén, ka tarek péng jih dumna, ka eu nyang kaya bacut. Ya, meunan ka mita péng lé droe keu rayu-rayu ka kleb mata-mata, ha? Ka pruih babah-babah dia jih. Ya, galak keu droe keu. Ya. Memang meunyoe bak geutanyoe lam gampông inoe hana. Teutapi meunyoe ka di luwa gampông, ka na. Ureuëng agam tidak perlu tahu. Yang penting péng. Nyang meunyoe, yang penting keu péng. Asai na tamong péng barang kapeue jih ka peulaku. Nyang watée keu lé gob hai bék ka seumalée ya, hana urusan kah, hana pajoh bu rumoh kah. Tantang watée geupeutreun bala rumoh jih tok meugok-gok. Ya. Nyata meusaboh Aceh cit meuyok-yok. Ya. Adrikallahu fima ataita. Mudah rezeki. Meunyoe bak kidée, meunyoe geumeubloe, meunoe surah. Bahkan lam kitab geupeugah, ngon ureuëng inong nyoe komunikasi jeuet, komunikasi bak masalah bék jual beuli, watée meubloe sagai jeuet. Lheueh meubloe jak wéh laju. Han jeuet panyang-panyang lé. Sidroe ureuëng inong geumukat mi caluek. Jeuet geutanyoe na padum saboh mi caluek nyan 3 ribée ya. Oh, neuboh saboh, neuboh dua boh. Kaseb, han jeuet lé tamah, padum saboh mi caluek 3 ribée ya. Ma meunyoe gata kubi caluek teuka. Han jeuet. Han jeuet tamah lé keunan. Han jeuet. Han jeuet, han jeuet. Nyan na jih laju ureuëng agam meunan, ngon ureuëng inong droe geuh hana peugah haba rumoh. Nyang ngon geutanyoe bak keudée hana wéh-wéh. Geutanyoe taneuk use hana mangat ureuëng meubloe. Ya. Tayue wéh hana mangat ureuëng meubloe. Brat tayue geulungkop, geulungkop meja mi geutanyoe. Ya. Beuka lé. Ya, hoka. Apabila lé sidroe lakoe geuteupeue ureuëng inong geubuet lagée nyan, nyan lakoe jangankan syeuruga, trok bée syeuruga hana meuteumé cong. Nyang geuteupeue buet ureuëng inong lagée nyan. Ya, tapi meunyoe hana geuteupeue, hana geutanggong dosa droe sagai gobnyan. Ya. Maka apabila adalah pada hari kiamat, dihukumkan oleh Allah Ta'ala atas laki-laki pada sekalian kebajikannya. Ya, nyang keubajikan geuhuköm lé Allah, ateueh geuhuköm geubri balasan. Ho ureueng agam nyang singgah hana geuteumé jaga ureueng inong geuh, jak mita péng, jak mita raseuki, jak mita raseuki keu peurumoh, jak mita raseuki keu aneuk geuh. Jak mita raseuki, meurumpok pahala cit. Ya, maka hana salah ureueng nyang mita péng, hana salah ureueng nyang mita raseuki, hana salah ureueng jak u blang, hana salah ureueng nyang jak u glé. Hana salah, seulama geujak u blang nyan, gobnyan na geuseumayang, na geuibadat, na geujak beugét. Nyan hana salah. Jak mita raseuki, jak mita péng, beuleu jak mita péng. Na salah? Hana salah. Ya. Uroe geujak beuet, pre jak mita péng lé, jak beuet. Watée seumayang, seumayang lé ya. Nyan baru geukheun hana salah. Teutapi meunyoe ka jak mita raseuki sehingga gobnyan ngon seubab raseuki nyan gobnyan tamong lam nuraka, ka salah. Jadi, jak mita péng beuleu hana salah. Mita ju péng beuleu. Lôn bak mita péng beuleu. Ya, beu-ék kupeugöt rumoh nyang lagak, beuna kupasang AC, moto beulagak kuéh beumangat, watée kuibadat pun beumangat. Hana salah nyan untuk ibadat. Ya. Maka suaminya, bagi suaminya, maka mengambil ia dan disurahkan akan dia, tanggung sekalian dosanya, dosa droe sagai, dan dahulunya akan dia kepada api neraka sekalian. Maka yang tersebut itu jika tiada diketahui oleh suaminya. Maka jika diketahui akan dia istri itu berbuat zina, meunyoe geuteupeue inong geuh geumeuzina, padahal ia diam, diharamkan Allah Ta'ala akan suaminya surga. Hareuem syurga keu lakoe nyan. Hareuem syurga. Ya, meunan. Karena Allah Ta'ala menyurat atas pintu surga engkau, "Hai surga, haramkan masuk olehmu atas orang yang mengetahui berbuat jahat atas isi rumahnya." Karena geupeugah, neukheun lé Allah bak syurga, "Hai syurga, tapeuhareuem lé gata tamong lam gata ureueng-ureueng nyang geubiarkan aneuk, geubiarkan peurumoh dalam buet brok." Geupeuhareuem. Syurga nyoe meurupakan teumpat-teumpat ureueng nyang suci, teumpat-teumpat ureueng nyang gleh. Teumpat ureueng nyang suci, teumpat ureueng gleh. Ya, meunan. Makna gleh disinoe, yaitu ureueng-ureueng nyang peureunah kuto namun geutaubat, nyan syurga. Makna suci, ureueng-ureueng dari nyang peurtama cit hana kuto, hana geupeubuet dosa. Nyan tamong lam syurga. Nyang keudua, ureueng nyang gleh. Kiban ureueng nyang gleh? Ureueng kadang-kadang lheueh berbuat dosa. Kadang beureukan yoh muda geuh han geutem jak beuet. Yoh muda geuh geucok ata gob. Yoh muda geuh geukheun keu gob. Na umu geuh inoe ka 40. Bak geu-eu-eu ngon geuh ka jak beuet, gobnyan pun geujak beuet. Nyan ureueng nyang beureuséh. Ka taubat gobnyan, nyan syurga geubri lé Allah. Maka ureueng-ureueng agam nyang geukalon inong geuh geumeuzina, iteupeue inong meuzina, dosa ureueng inong tanggong lé ureueng agam, maka ureueng agam pun kuto. Hareuem syurga keu ureueng nyan. Man peue cit? Ya nuraka. Aneuk iteupeue aneuk meuzina. Tapi bak meunan keudeh ka rayeuk aneuk nyan, silahkan berbuat laju, hana peue, hana masalah. Hase nama bèk rugoe gob, ka jeuet kajak aju di jalan droe geuh. Tabiarkan lé geutanyoe. Nyan geutanyoe teutap berdosa. Ya, meunan. Hareuem syurga di geutanyoe. Ibadat hana neutueng lé Allah. Ureueng agam gobnyan geuibadat i meunasah hana geuwéh-wéh, i masjid hana geuwéh-wéh. Ureueng inong geuh man saboh nyan iplueng. Ka lheueh Medan, ka lheueh Jakarta, ka lheueh Padang, ka lheueh Malaya, man saboh nyan iwot-wot. Peue buet? Hana teupeue buet. Ya, meunan. Hana teupeue buet. Bang geuteupeue sigoe buet ureueng inong nyan ka beuzina. Nyan ureueng agam nyan, hareuem syurga di ureueng agam nyan. Man teungku na geuseumayang? Na geuseumayang, meunasah hana geuwéh-wéh. Meunyoe ureueng inong nyan hana geutaleuek lom, mantong geutanggong dosa ureueng inong nyan. Mantong, Hai Teungku, peue that taleuek péng sabe nyang kirém keu lôn, lôn droe kupi cit meuék wak mita tan, ka gét cit jak mita péng lé jih tem bi keu lôn. I donya ibi péng. Ha? Yo akhirat teungoh. Ya, ibi apui neuraka. Ya, meunan. Ya. Nyang keu nyan. Beuka keunoe lé. Nyan meunyoe geubiarkan aneuk keuluwarga asoe rumoh dalam berbuat jahat. Dan sukai dengan perbuatannya, oh nyang galak ilom ngon buet ureueng inong. Galak ai. Ya, meunan. Maka bahwasanya tiada masuk ia ke dalam surga selama-lamanya. Karena bahwasanya tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi dan sekalian gunung-gunung melaknat mereka itu akan orang yang berzina. Tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe, nyoe ilaknat ureueng nyang beuzina tersebut. Tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe, nyoe ilaknat ureueng nyang beuzina tersebut. Ya. Tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe, ilaknat. Man Teungku, meunyoe memang ilaknat, pakon hana geulungkop? Keu meunan peurtanyaan. Pakon ureueng dum geumeuzina, keutika awaknyan beuzina, awaknyan ipeubuet desya hana geulungkop laju bumoe nyoe? Dumna trok bulèk u Sabang. Meusti jih akhé thon nyoe trok bulèk nyan, hana meukawen nyang meuzina nyan. Pakon han geulungkop? Ya, meunan. Le awak undang bala, le awak hôi bala, hana kureueng cit ureueng lakèe doa tulak bala. Geutanyoe tameudoa sabe, "Ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Allahumma dfa' annal bala wal ghala." Sabe-sabe tameudoa tulak bala. Ulama geurôi-rôi mata uroe malam, "Ya Allah, bèk neupeutreun bala keunoe u Aceh, ya Allah." Ya. Sama langét. Ya, qabla nuzulihi minas sama. Sigohlom neupeutreun bala nyan dari langét. Ya. Ya. Samawati, tujoh lapéh langét. Nyan geumeudoa. Ya. Hana geupeutreun cit lagoe. Nyan beurarti le that ureueng nyang meudoa tulak bala. Sigoe geupeutreun, geurah laju. Nyang paleng parah, nyang paleng tatakot peue? Hana geurah lé. Toh hana geurah lé, lagèe Bali. Lagèe nanggroe kafé. Dumna awak meuzina idéh Bali, na geubi geumpa, na geubi tsunami, hana geubi. Pakon hana geubi Teungku? Hana geurah lé, geurupoh nyan peuet arah geurupoh manok. Bah meunan ék manok kuto nyang geurupoh. Na ureueng bangai ék arah geurupoh manok. Keupeue nyan arah geurupoh manok? Nyak mangat teungeut. Na. Nyak mangat teungeut manok. Hana. Tapi Aceh mantong geubi tsunami 2004, geusampoh. Nyoe masjid, nyoe teumpat suci, bah lôn sampoh ilèe. Bah najih-najih gadôh mandum. Maka, apabila hana lé geusampoh nyang brok-brok inoe bak teumpat nyoe, berarti teumpat nyoe hana geuanggap lé sebagai teumpat nyang suci. Ka kuto, ka geuanggap sebagai teumpat kuto, nyan hana geupeugleh lé. Lagèe rumoh brok ngon rumoh barô, rumoh kuto ngon rumoh barô. Rumoh barô bacut meuabèe tasampoh, tapi meunyoe rumoh brok ka meuabèe bah inan keudéh, bah mantu keudéh. Maka Aceh nyoe bèk jeuet keu teumpat-teumpat rumoh brok, bèk jeuet keu teumpat-teumpat kuto. Oh, meunyoe nyan ka geusampoh lé Allah, mungken na watèe teungoh geusampoh. Payah geusampoh hana teu'oh. Ya, meunan. Ya, inoe hana lé, tinggai nama. Hana lé. Maka malèe até tapeugah Aceh Seuramoe Meukah. Tapeugah Aceh Seuramoe Meukah. Inoe tapeugah nyang keubeunaran mantong, dum ureueng beungèh. Nyang beutôi tapeugah. Tapeugah gohlom tatham, barô tapeugah. Ya, dum ureueng beungèh. Ya, beuka keunoe lé. Dan satu riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada malam Dibawa aku mi'raj ke langit, aku lihat di dalam api neraka, dipanaskan daripada tembaga, sumpat mulutnya, dan di dalamnya beberapa laki-laki dan perempuan, dan di dalamnya terpenjara serta dengan ular, dan kala menggigitlah ia akan dia, padahal mengalir daripada faraj mereka itu danur, dan berteriaklah atas neraka daripada busuk mereka itu. Uroe akhirat singoh. Nyan. Uroe akhirat singoh, ureuëng-ureuëng nyang meuzina tersebut, di mana ureuëng nyang meuzina nyan dalam abah geupasoe daripada tembaga apui neuraka. Geupasoe, geutôb meuleleh. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ya. Berteriak. Nyan lam neuraka. Gohlom watée geubangkét. Ureuëng agam nyang berzina, watée geubangkét lam kubu singoh, keumaluan gobnyan panjang sepanjang penglihatan. Gara-gara jih ureuëng-ureuëng laén watée keuneuk jak bak padang mahsyar, meugibleuh-gibleuh ngon atra gobnyan. Panyang, meunanoh, meu-ulat. Man soe nyang meulewati jalan nyan, Teungku? Sabab meunoe jih bak padang mahsyar nyan. Ureuëng-ureuëng nyang jalan-jalan gét, geucok jalan-jalan gét, neubi lé Allah jalan gét. Ureuëng-ureuëng nyang meurumpok syafaat Nabi nyang le meuseulaweuet inoe donya, le meuseulaweuet sira geuduek, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam," neubi syafaat lé Rasulullah. Ureuëng-ureuëng nyang na geusie kurban, ka teupeudong moto saboh ikeue geuh. Man Teungku lôn hana kutu'oh ba moto, trok keudeh tu'oh meukurawai. Ya, ya. Ya. Man kupeue moto Teungku ka mupok ôn treuk jalan tol hana mupok. Ya, ya. Ya. Maséng-maséng na jalan droe. Man jalan nyang didahului lé ureuëng meuzina, nyan keuh jalan-jalan sabe-sabe meuzina inan. Keumaluan ureuëng agam sepanjang penglihatan, meu-ulat, meunanoh, brok inan bée, naudzubillah, summa naudzubillah. Ureuëng agam nyang meuzina. Ha. Begitu juga ureuëng inong nyang meuzina. Nyan dalam keumaluan gobnyan pun lor, iteubiet ulat, iteubiet nanoh, iteubiet darah-darah binatang serba. Nyan bak padang mahsyar. Bak padang mahsyar. Ha. Nyan bée, naudzubillah, summa naudzubillah. Ya. Nyan. Hana apa. Nyan meunyoe hana geutaubat. Beukam. Ya. Dan berteriaklah atas neraka daripada busuk mereka itu. Dan kataku, "Siapa mereka itu, ya Jibril?" Maka kata Jibril, "Mereka itulah yang berbuat zina." Lam nuraka, ku ureuëng nyang meuzina nyoe, "Sakét that ma, ayah, sakét that. Ayah, sakét that nyoe, ikab lé kala, ikab lé uleue awak sabab meuzina." Ya, lam abah geupasoe apui daripada nuraka. Ya. "Ayah, sakét that lôn inoe lam nuraka, ya, ayah." Peue geuseuôt lé yah, "Droe geuteukeucak that lam donya. Gara-gara kah lôn lam nuraka." Ya, ya. Ya, dek kupeugah hana geudeungoe. Ya. Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Barang siapa berjabat tangan," ya, nyata teupeugah baroesa. "Barang siapa berjabat tangan dengan seorang perempuan yang haram, maka datanglah ia pada hari kiamat, padahal tangan mereka itu dibelenggu atas tengkuknya dengan rantai daripada api neraka." Soe sibeurangkasoe nyang geumeusalam ngon ureuëng inong, surah ureuëng agam geusalam ngon ureuëng inong hana geulapék jaroe. Surah ureuëng inong geusalam ngon ureuëng agam hana geulapék jaroe. Nyoe singoh uroe akhirat, uroe kiamat singoh, jaroe ureuëng teuseubut geuikat ateueh teungkuk geuh daripada ranté nuraka. Ya. Ya, kiban? Meukiban Teungku ata ka lheueh? Hai ata ka lheueh hana tateupeue neupeumeu'ah lé Allah. Beurati singoh-singoh watée ho beurangkaho neujak, beuna ija paték sikrek. Hai Teungku, peue ija paték lom ka thon 2023 ya. Ka hi tuha geutanyoe ngon mak teuh. Kon keu neujak lat ateueh ulée ya, watée neusalam ngon gob neulapék ataupun ngon jilbab jeuet cit. Asai bék teupéh nyoe. Nyoe pat geupeugah. Ha, lapék cit. Kiban? Ata lapék hana peue-peue, hana teupéh. Ha. Ka meunaji jaroe lôn bék angkong masen. Ya. Ya, bék peumat bék angkong masen jaroe-jaroe nyoe. Ya, na alasan. Ngon ureueng agam. Nyoe sabe-sabe lôn bék angkong masen. Ya. Ya, bék peumat bék angkong masen jaroe-jaroe nyoe. Ya, na alasan. Ngon ureueng agam. Nyoe sabe-sabe salam nyan neulapék jaroe, keudeh ngon jilbab ngon ureueng agam nyan kan. Lheueh neulapék jaroe nyan pok-pok mieng lom. Puh, puh. Ya hanjeuet. Nyang neulapék jaroe keupeue cit nyan lheueh nyan pok-pok mieng lom. Meu'en teuka jaroe mantong yue lapék, apalagi mieng. Ya. Sabe-sabe jeuet Teungku bék pok-pok mieng, sunnah pok-pok mieng. Sunnah pok-pok mieng. Sidroe ureueng nyang dari perjalanan jauh kemudian trok bak teumpat nyan, sunnah berjabat tangan, tafasahah. Sunnah berjabat tangan. Lheueh berjabat tangan, óh lheueh nyan sunnah lom tatuah ngon mieng, tapok-pok mieng. Syarat sabe-sabe ureueng-ureueng inong, nyang agam sabe-sabe ureueng agam. Tangan óh lheueh nyan sunnah lom tatuah ngon mieng, tapok-pok mieng. Syarat sabe-sabe ureueng-ureueng inong, nyang agam sabe-sabe ureueng agam. Bék sampai ngon lakoe droe teuh hantom tapok-pok mieng, nyan ngon lakoe gob dho-dho tapok-pok nyan. Ha? Ngon adoe di jeuet, adék di mahram. Ha? Gurée inong jeuet, bék gurée agam. Beungéh umi ndreuk. Bék lé. Talapék jaroe ngon, talapék jaroe ngon gurée jeuet, pok mieng ngon gurée han jeuet. Oh, han jeuet, han jeuet, teutap dosa jeuet. Hai nyoe meunoe, ilôn hana bukti peugah salah, ilôn lôn surah kitab tu kan. Cuma geuta kamoe Kuta Krueng teutap asai salam, salam lapék. Sebab nyang peurunoe lé Abu. Dia hana tatu'oh, ilôn hana lôn jijak peusalah cit dia. Ha, ni gumon jeuet. Bék lé meunoe ngon meunintèe ya. Ngon meunintèe tanyoe mahram. Dia han jeuet tameukawen ngon mahram jeuet. Ha. Gani roh di sini. Gani gumon. Ya, benar. Ni gumon jeuet. Jeuet. Ha. Hana. Hana bateue. Nyang bateue ngon lakoe, sabab ngon lakoe jeuet cre. Ha, musaharah geukheun, nyan musaharah. Musaharah. Tuan. Oh, hana bateue. Ha, musaharah. Sebab dengan musaharah. Ha, mak tuan. Ya, beuka keunoe lé. Kiban geupeugah, nyoe meunoe beuh. Ilôn lôn peugah surah kitab, lôn peugah asoe kitab. Nyoe nyang lôn peugah kon haba lôn nyoe, nyoe haba kitab. Jadi meunyoe neupatéh, berarti neupatéh ata kitab, han patéh, han patéh ata kitab. Kitab ata pane? Ata Nabi. Peue neupeugah lé Nabi? Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi peugah. Peue geupeugah lé Nabi? Barang siapa berjabat tangan dengan seorang perempuan, surah ureueng agam, geumumat jaroe ngon ureueng inong, surah ureueng inong, geumumat jaroe ngon ureueng agam, nyang haram. Nyang meunan. Maka datanglah ia pada hari kiamat, padahal tangan mereka itu dibelenggu atas tengkuknya dengan rantai daripada api neraka. Ya, meunan. Dan ka lheueh geupeugah bak hadis laén, geucilok, geutôb ulée geutanyoe ngon labang daripada apui neuraka leubeh gét dibandingkan deungon tajak mumat jaroe ngon ureuëng nyang kon mahram teuh. Maka jih adak tajak bak gurée, nyan tasalam, tapakée lapék cit. Ya, ya. Oh, bit hana lapék, ka keuh étnoe mantong. Ya, bék keunong. Ya, meunan. Ya. Maka jih ideh bak Abu Kuta, bak Abu teutap na ureuëng, Abu asai geujak salam teutap jih, teutap geuboh lapék ilée. Ladôm ureuëng inong hana muphom. Bang jih hana ureuëng geujak laju geutugom ju jaroe Abu. Ya, pajan cit lom kucom jaroe Abu beureukan sabe geulapék. Ya, gara-gara nyan tacok tahu luwa tu. Ya, ya, bék neupreh geulapék jaroe Abu ilée baru nyan. Bék sampai meunoe, mita pahala ubé phéh, meurumpok paléh ubé pha. Ha, bak mita pahala com jaroe, ngon nyang keuh ka meurumpok dosa. Nyang saboh lé ya, mumat jaroe ngon nyang hareuem, nyang kon mahram. Saboh. Ho ka lom, maka jikalau mencium ia akan dia dengan mulutnya, maka digunting oleh malaikat Zabaniyah akan dua bibirnya daripada gunting api neraka. Tacom jaroe gobnyan lom. Nyang hareuem, nyang kon mahram geutanyoe, tasalam ngon gobnyan, tacom jaroe gobnyan lom. Oh, hana tacom jaroe, tacom mieng gobnyan lom. Cipika, cipiki ka lheueh. Pajan trok neuh ka treb hana meurumpok. Ha, nya. Ha, ieu lé lakoe ateueh, ha. Bai eu lé lakoe, nyoe droe ku kulakée com ipeugah bèk khôi. Nyan lakoe gob hana bèk khôi. Ya, ya ka dosa. Nyan nyang com ngon bibi, nyang com ngon abah, geucom nyang geukoh singoh bibi nyan daripada gunténg-gunténg nuraka. Nyang pok-pok mieng, singoh mieng nyoe geukoh daripada gunténg apui nuraka. Man teungku ata ka lheueh kiban cara, taubat kheun astaghfirullah, bèk tamulang lé. Oh ka beureh teungku, nyoe hana kulang lé, uroe raya ukeue mantong kulang. Dosa cit. Pokok jih bèk mulang sampai maté bèk peubuet lé. Ya. Masya Allah sang inoe na. Hana ureueng-ureueng nyang pok-pok mieng lakoe gob. Alhamdulillah. Sabab pakon man teungku mieng hana kupeue nyak surah trok keunan. Sabab ka lheueh lôn kalon keudroe kan inoe watèe lôn jak meuleuet. Watèe lôn jak meuleuet bak geujak ureueng agam nyan teukhém teuhing geukeudeh. Pakon teuhing lôn nyan, pakon ureueng nyan teuhing-hing that. Geupeugah lé pane that nyoe keuneuk pok-pok mieng ngon inong ureueng jih. Ya, watèe geujak meuleuet. Nyan berdosa. Ka, man sabe-sabe inong geuinan hom. Ka lé ya? Ka. Api neraka. Maka jikalau, ya, maka bertuturlah dua pahanya. Ya. Maka bertuturlah dua pahanya di hadarat Allah Ta'ala. Berkatalah sekaliannya, "Aku berbuat yang demikian pada tempat yang demikian, dan pada bulan yang demikian." Maka menilik Allah Ta'ala kepadanya dengan murka. Kemudian maka jatuh sekalian dagingnya daripada mukanya, dan tinggallah mukanya itu tulang jua dengan tiada dagingnya. Hana soe lé. Uroe akhirat singoh kiban geupeugah lam surat Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Uroe akhirat singoh, al-yauma pada hari ini, uroe akhirat, uroe kiamat, nakhtimu ala afwahihim, geutôb abah geutanyoe. Geutôb, pakon geutôb? Bèk taseumeungeut. Geutôb bèk taseumeungeut. Wa tukallimuna aidihim. Watèe ka geutôb abah, hana jipeugah haba lé abah, soe jipeugah haba? Nyang peugah jaroe. Wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum. Keumudian jiék saksi lé gaki. Phon jiseuôt lé jaroe, peue jiseuôt lé jaroe, "Ya Allah, inoe donya, bak thon nyoe, bak buleuen nyoe, nyoe jaroe nyoe, ya Allah, na ipakèk untuk jak salam-salam ngon lakoe gob." Ya, ipèh-pèh mieng lakoe gob, jak peugah tuha that ka krot muka padahai awak pèh mieng lakoe gob. Ya, iseuôt lé jaroe mandum. Nyan, Wa tasyhadu arjuluhum, keumudian jiék saksi laki, soe laki nyoe ya Allah, lôn ék saksi, lôn hai na jak watée nyan. Ya, na jak ya Allah. Ya, bima kanu yaksibun, dengan barang-barang nyang ka lheueh jikeureuja, nyoe uroe akhirat nyoe. Maka uroe akhirat geutôb babah geutanyoe supaya bék taseumeungeut. Ya, meunan. Maka hati-hati. Nyoe meulayu uroe nyoe ka jeuet. Bék lé salam ngon ureuëng agam. Ya. Ha, lapék salam jeuet, lapék. Ya, meunan. Watée ka lagée nyan beungéh Allah keu ureuëng tersebut, ban ka beungéh dumna asoe, duroh mandum asoe jeuet keu tuleueng, jeuet keu teungkurak. Nyan dumnan beungéh Allah keu sidroe ureuëng inong. Pakon ék sampai lagée nyan teungku? Karena timbulnya syahwat. Syaitan, timbulnya syahwat dikarenakan watée menyentuh. Geutanyoe tuha ka jeuet. Maya nyang muda lagée nyoe peuék ateueh honda jak ba keunoe jak ba keudeh kiban dosa. Nyan. Hai meunoe geuduek jiôh pih takot rot geuh. Nyang keu nyan. Nyoe nyan hana pat tapeugah ka. Meunoe lakoe droe pih han geutem jak intat. Geuék RBT laju. Nyang keu ék seukeudar tapeujiôh droe jih. Hana pat tapeujiôh teungku, badan mantong bée droe jih tuah tasadeue bagaih nyan. Kiban tapeugah man. Niet lam até hana nyan. Oh. Beuka. Tapi lôn hana lôn peugah jeuet. Teukeudi teungoh na teungku geupeugah, "Hai, hareuem ureuëng inong geuék RBT, bék neuseuôt." Hai, geupeugah lé Teungku Nali hana hareuem. Ilôn hana peugah hana hareuem. Ilôn lôn peugah tajaga droe ateueh. Jeuet, jeuet neuék, hana lôn peugah beuhareuem, hana jeuet, hana tadi beuhareuem nyang droe keunan. Ék tingkat tapeujaga droe ateueh. Ék tingkat mana teungku tapeujaga droe ateueh? Ék tingkat ya hana keinginan até, hana hasrat até tasadeue droe ateueh bak gobnyan. Ha? Ah, kecuali meunoe, maken tanyoe u likot, maken u likot lom. Maken tanyoe taduek u likot, ka keudeh bak busawa taduek, gobnyan u likot lom cit. Ya, ya. Ha. Nyan meunoe tapak jaroe, neureugam jaroe, neupeukreueh nyang boh soh limong nyoe bak ulée ya. Ah. Hai ladôm na RBT nyang meunan cit. Man teungku ka tuha di pane na niet lom lagée nyan. Hana teuoh kadang-kadang galak lagée nyang tuha. Geupiké, oh nyoe mangat nyang tuha hana geumeulawan, han ék meulawan. Ha, teupeu keuneuk tampa teungoh mieng. Nyang peunteng até teuh hana keuinginan keunan. Nyan meunan beuh. Bék sampai treuk nyak peugah bak RBT kamoe hareuem ék RBT. Beuka. Oka. Maka kata Tuhan Jalla Jalaluh bagi dagingnya itu, "Kembalilah engkau kepada tempatmu dengan izinku," maka kembalilah dagingnya itu, dan tinggallah mukanya itu hitam. Maka berkatalah ia, "Ya Tuhanku, tiada aku maksiat sekali-kali." Maka berkata sekalian anggotanya dengan izin Allah, "Hai Tuhanku, akulah yang memegang yang haram." Óh lheueh nyan lheueh duroh dumna asoe, geukheun rot bak Allah, "Ya Allah, lôn hana lôn peubuet maksiet, hana lôn cok ata gob, hana lôn poh gob, hana lôn lanya gob. Pakon neusiksa lôn deungon cara neupeuhanco dumna asoe nyang na bak tuboh lôn?" Iseuôt lé asoe, "Hai manusia, gata memang hana tamaksiet, teutapi gara-gara gata tasalam ngon ureuëng nyang hareuem taseuntuh, nyang kon mahram gata, gara-gara gata taseuntuh jaroe gob, gara-gara gata tasalam ngon gob nyang kon mahram teuh, nyang keuh nyan maksiet gata." Ya. Ya. Ma lagée haba baroesa. Teuh haba baroesa, Teungku. Apabila inoe Nazira Teungku geusalam ngon ureuëng tuha. Étna kadar tuha, kadar ureuëng tuha nyan hana teuka galak tilé keu gobnyan, hana teuka syahwat teuh. Ék jeuet geusalam, jeuet geusalam. Na saboh peundapat jeuet geusalam, deungon syarat ureuëng inong nyan tuha, hana teuka galak teuh. Ya, meunan. Nyang ie seumayang teutab bateue, teuma beurdosa sagai hana. Deungon syarat ureuëng inong tuha. Meunan cit droeneuh nyang ureuëng inong tuha meusti. Neusalam sabe-sabe tuha neuh. Hana teuka galak neuh keu gobnyan. Meunyoe kadang galak neuh, inoe droeneuh umu 80. Ya, na sidroe ureuëng agam. Ya, meunan umu 80 cit. Gobnyan ngon ka tuha nyang agam nyoe. Na teuka galak neuh, nyan hana jeuet salam cit. Ya. Soe tu'oh nyan sabe-sabe tuha ni na. Soe tu'oh di Iblih. Ya, lagée abang nyoe nyang Iblih buet jih ka goda-goda. Ha? Ieu nyoe ureuëng agam nyoe ureuëng tuha ipubok tu. Ha? Ka tuha tu. Ya, sabe-sabe tuha hom keunan ka tamong ju inan. Nah, kaji han dia cit ni jaga. Kan. Nyoe keunoe kau. Nya, dan berkata kedua kakinya, "Peue seuôt lé asoe, hai, ngon lôn barosa watée lam donya gata tasalam ngon ureuëng nyang hareuem taseuntuh, dan kedua kakinya akulah yang berjalan kepada yang haram." Óh lheueh ka pakék gaki lôn untuk kajak bak teumpat nyan, dan berkata kemaluannya, "Akulah yang berbuat bagi yang haram." Iseuôt lom, lôn nyang peubuet nyang hareuem, dan berkata kedua matanya, "Akulah yang melihat bagi yang haram." Seuôt lé mata, "Memang gata hana tamaksiet, tapi ngon mata lôn gata tapeubuet hareuem." Ya, meunan. Maka, teutap geuazeueb ureuëng teuseubut. Kiban teungku geupeubuet mata nyang hareuem, geupakék mata keu nyang hareuem, watée geukalon sigala sisuatu, ka geukalon, ka timbul niet nyang laén. Keunan ladôm ureuëng, kok tari ureuëng agam nyan, nyan kok lagak ureuëng agam nyan, sangkira geutem kawen ngon droe ku. Nyan ka laén-laén pikiran. Nyan ka dosa. Ya. Dan berkata kedua telinganya, "Akulah yang mendengar yang haram," iseuôt lé geulinyueng, "Lôn nyang deungoe-deungoe nyang hareuem." Dan berkata malaikat kiraman katibin, "Aku menyurat." Na kutuléh lé lôn, ya Allah, seuôt lé malaikat kiraman katibin. Dan berkata bumi, "Aku yang melihat," ék saksi bumoe. Diseuôt lé bumoe, "Ya Allah, manusia nyoe ipeugah hana maksiet, peue ipeugah?" Ya, iseuôt mandum. Iseuôt lé bumoe, "Na lôn kalon, ya Allah, watée ék glé, ya Allah, na ku-u nyan." Ya. Ateueh rueng lé gila. Na mubuet na ku-u lé Allah, ma na seuôt. Ilôn ku-u mantong watée nyan. Ya. Dan berkata firman Allah Taala, "Aku menilik, lôn pun na kukalon, hai manusia. Dan aku tutup akan dia, hai malaikatku, ambil oleh kamu akan dia, taruh di dalam siksaku." Cok manusia nyan, siksa jih tamong lam nuraka, dan murkaku dan rasakan olehmu akan dia. Maka sungguhnya sangatlah keras mereka ku atas murkaku atas orang yang sedikit malunya daripadaku. Inilah rupanya orang yang tiada tobat dengan berzina. Nyang keuh nyan ureuëng nyang hana tobat ngon zina. Hana geumeutobat, ék saksi mandum geulinyueng, ék saksi jaroe, ék saksi gaki, ék saksi dumna anggota tuboh, trok bak bumoe ék saksi. Ya, meunan. Geutanyoe nyang ka tasalam-salam rakan nyang kon mahram, na tasalam ngon ureuëng agam nyang kon mahram geutanyoe, bék lé. Ya inong, ya agam-agam na salam ngon ureuëng inong gob, inoe bék lé, beurdosa nyan. Ya, meunan. Tingkat tasalam beurdosa, apalagi leubeh bak nyan. Ya, meunan. Leubeh dosa ureuëng nyang ka lheueh meukawen ngon beuzina. Ha. Ha, duraka ngon lakoe lom, duraka ngon Allah. Ya. Dan adapun orang yang taubat kepada Allah dan harap akan diampuni oleh Allah Taala, maka apabila diterima taubatnya, dilepaskan Allah Taala daripada sekalian dosanya. Meunyoe na geutaubat, ka neupeuamphon lé Allah. Hana geutaubat sampai an geumeukawen, hana taubat, trok bak cucoe, trok bak keuturonan hana gét. Lagée haba tapeugah uroe nyan. Sidroe ureuëng nyang geumeuzina akan melahirkan keturunan nyang peuzina. Sidroe ureuëng nyang meuzina, sidroe ureuëng nyang geumulai pernikahan deungon hana gét, maka akan melahirkan penerus, akan melahirkan keturunan nyang hana gét. Kiban cara gobnyan geumeukawen jameun, na geumeucewek-cewek, na geuba keunoe, na geuba keudeh. Lheueh geutunangan bak geupike ka jeuet geuba, geuba keunoe, geuba keudeh, ka geumeucewek. Sehingga ka geumeukawen treb dua keuh, sehingga na aneuëk. Jangan harap anak tersebut akan saleh. Jangan harap aneuëk nyan akan menjadi ulama. Bék harap aneuëk nyan akan menjadi ureuëng-ureuëng nyang gét. Pakon? Karena nyan merupakan salah satu cetakan geutanyoe. Kiban tamulai. Watée tamulai phon kiban gét peue brok? Brok, maka akan melahirkan nyang brok. Sebab cetakan nyang tapeugét ata brok. Karma itu berlaku lagée tapeugah uroe nyan. Sidroe raja ketika geupeuteubiet aneuëk geuh bak istana, teubiet gata luwa istana, tajak keulileng bansaboh gampông, nyang laén seutôt mantong likot jaga mantong. Ya meunan, ketika gob ipeubuet segala sesuatu bék tham-tham, jak aneuëk dara raja nyan bansaboh gampông, hana soe cukéh meusidroe, teutapi ban trok bak pintoe geureubang, ban trok bak pintoe istana, langsong trok sidroe ureuëng agam, dicok ureuëng inong nyan, dituwah sigoe aneuëk raja. Itamong u dalam aneuëk raja, peugah bak raja. Geuphon geutanyong lé raja, "Peue na teujadi ineuk meunoe?" Peue seuôt? "Hana, Ayah. Nyang na, watée lôn keulileng bansaboh gampông, ureuëng geukalon sagai lôn. Hana soe teujeuet seuntuh lôn, teutapi ban trok bak pintoe geureubang, trok sidroe peumuda dituwah lôn, dicom lôn, hai Ayah." Diseuôt lé raja nyan, "Alhamdulillah." Pakon diseuôt alhamdulillah? Dikarenakan ata lôn peubuet jameun ka lheueh geupeuleueh, ka lheueh teutuntas karma nyan, bék sampai singoh teujadi lom bak cucoe lôn. Begitu juga sidroe ureuëng nyang ka geupeubuet nyang brok. Uroe nyoe gobnyan geupeuba aneuëk dara gob, gobnyan uroe nyoe geumeuzina, gobnyan berbuat desya ngon aneuëk dara gob. Keumudian i gobnyan singoh meulahirkan aneuëk, na aneuëk geuh singoh, aneuëk nyan juga akan dipeulaku lé nyan. Akan dipeulaku lagée nyan. Oh, hana teuma meukawen, na adék jih, adék jih akan dipeulaku lagée nyan. Gobnyan ka meukawen ngon ureuëng inong nyan, lheueh geumeukawen ngon ureuëng inong nyan, meulahirkan aneuëk, taharapkan beumalem, han malem. Pakon? Geutanyoe watée taneuk meukawen, na tapeubuet saboh buet nyang tidak dapat jeuet keu malem aneuëk teuh. Nyan hati-hati, karma itu tetap berlaku. Mangkiban cara Teungku taubat. Taubat. Lôn, ya Allah, beurakan na kuba aneuëk dara gob, lôn beurakan na kupeumaén aneuëk dara gob, na kupeulaku aneuëk dara gob. Lakée meuáh, taubat bak Allah. Ya Allah, lôn lakée meuáh, ya Allah. Bék neupeureuet keu aneuëk lôn, ya Allah. Bék neupeureuet keu aneuëk cucoe lôn, ya Allah. Talakée taubat. Oh, nyan jak bak ayah aneuëk dara nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Peue na hai?" "Meunoe, ilôn beurakan na kupeumaén aneuëk dara droeneuh." "Jroh that na kupeumaén, lôn pih hantom kuba jih maén." Ya, gitu. Kon nyan. Ha? Na ku lam peureudée pisang ngon peureudée bak meuria. Nyan kheun. Ha, lôn lakée meuáh. Ha. Oh, geupeumeuáh. Alhamdulillah. Han geupeumeuáh, geupeugah, "Ka piôh lé siat ka jibi ie kujak bak dapu wak cok parang." Nyan jiplueng. Ha. Peuseulamat nyawöng. Lheueh plueng, lheueh plueng, nyang keuh lakée meuáh bak Allah. "Ya Allah, ka lheueh kucuba lakée meuáh bak nyan, han geupeumeuáh. Inoe lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah." Ya, meunan. Ha, supaya bék itreun bak aneuëk. Man Teungku, i kamoe hana. I kamoe hana buet lagée nyan. Dari yah ibeurakan hana buet lagée nyan, dari yah bucik hana buet lagée nyan, tapi pakon inoe ka teujadi? Berarti sedang menciptakan karma, teungoh peubuet karma. Ya, meunan. Ya. Berarti sedang diciptakan karma. Maka tabertaubat. Meunyoe tatobat neuteurimong lé Allah. Tobat geutanyoe umat Nabi Muhammad, tameunyesal mantong, lheueh meunyeusal istighfar. Berbeda taubat Nabi Adam. Taubat Nabi Adam lheueh geuneupeubisah ngon Siti Hawa, keumudian Nabi Adam neumeuroro ie mata inoe donya. Na saboh peundapat nyang peugah nyang bahwasanya ie laôt nyan ie mata Nabi Adam, dumnan treb geumoe Nabi Adam. Geupeupisah ngon lakoe geuh, geupeupisah ngon ureueng inong geuh. Siti Hawa pisah ngon lakoe geuh Nabi Adam, Nabi Adam geupisah ngon ureueng inong geuh Siti Hawa. Nyang geutiek u India, geutiek nanggroe Irak, nyang gak mita dua geuh keutika beurbuat desya. Geutanyoe sangkira beurbuat desya inoe donya geusiksa lagèe Nabi Adam, geupeukheun geubi balasan lagèe Nabi Adam. Iban, ék tanggôp teuh. Jadi inoe meunoe, droeneuh neupeubuet desya ngon lakoe neuh inoe. Langsong neubi azeub lé Allah, lakoe neuh geutiek u India, droeneuh geutiek u Afrika. Kiban. Kok paih teungku, cit ka treb ka peureulèe bèk lé gobnyan, ha, ém tabi bu bilé. Ya, jangan lagi kan kata tadi. Ya. Tapi hana geuazeub lagèe nyan. Tanyoe tabeurtaubat watèe beurbuat desya. Sunat taubat sabe, manoe taubat. Ya, meunan. Ya, meunan. Ka lheueh. Yang tersebut itu karena Allah Tuhan yang ampuni dan mengasihani. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji' wal ma'ab. Allah neupeumeu'ah desya geutanyoe. Ya. Tasambong keunoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nyoe ka Mutiara Dayus. Nyan, ka lheueh geupeugah likot, na 15 boh peukara nyang neupeutreun laknat lé Allah. Nyang peurtama, ureueng nyang mita raseuki deungon keukerasan. Ureueng geuilanya gob. Ya. Nyang keudua, ureueng nyang hana geuboh jakeuet, nyan neupeutreun laknat lé Allah. Nyang keulhèe nyang, ya, ka. Dan keduanya apabila zakat akan jatuh. Dan keempatnya apabila adalah mengikut laki-laki akan istrinya. Ureueng inong, ureueng agam nyang ikot kheun ureueng inong. Nyan. Geupeuturot kheun ureueng inong. Dan seulanjut jih, yaitu apabila durhaka ia akan ibunya. Ureueng-ureueng nyang durhaka keu mak geuh. Ya, meunan. Hana geutem bi nafakah lé keu mak, hana geutem bi nafakah keu ayah, seubab gobnyan ka na ureueng inong droe geuh. Nyan lakoe-lakoe lagèe nyan. Nyan neupeutreun laknat lé Allah. Oh, teungku, peue lôn bi keu mak, peue lôn bi keu ayah lôn, ka geumeukawen, ka na inong droe, ka na aneuk droe, beutôi. Raseuki ureueng agam. Bismillahirrahmanirrahim. Raseuki geutanyoe ureueng agam. Ureueng agam watèe ka geujak mita raseuki, nyan ata gobnyan 25% sagai. Pakon 25% teungku? 25% raseuki aneuk geupeuduek bak ureueng agam nyan. Inoe geutanyoe na lakoe ateueh. Lakoe geutanyoe ka geujak mita péng. Jatah hak gobnyan geubi lé Allah 25% sagai. Ka 25%. Raseuki aneuk hana geubi bak aneuk lé Allah. Hana langsong geubi bak aneuk lé Allah. Bak soe geubi? Geubi bak ureueng agam nyan, bak ayah nyan. 25% geubi, ka na 50. Oh lheueh raseuki ureueng inong. Raseuki ureueng inong pun geupeuduek bak sidroe lakoe. Maka ka na 75. Maka lé ureueng agam hana jeuet geujak kheun bak ureueng inong, "Lheueh kumeukawen ngon kah peumbawa sial, lheueh kumeukawen ngon kah sial kuh, peue nyang kupeubuet hana jeuet kubuet, raseuki kuh hana lé." Hana jeuet kheun lagèe nyan. Bahkan tameukawen ngon ureueng inong nyoe meunambah raseuki. Pakon meunambah raseuki? Raseuki ureueng inong hana geupeuduek lé bak ayah hi. Ka tameukawen lé geutanyoe geupeuduek bak lakoe hi. Ka 25, ka 75. 25% treuk adalah raseuki ureueng chik. Ureueng chik jih uroe keu uroe maken tuha. Maka raseuki ureueng chik jih hana geupeuduek lé bak ureueng chik jih, bak soe cit geupeuduek, geupeuduek bak aneuk agam geuh nyoe ka 100% raseuki. 100% raseuki sidroe aneuk agam, kon ata droe man 100%, ata aneuk i 25%, maka wajéb dibi nafakah keu aneuk. Meunyoe hana dibi nafakah, berarti lakoe nyoe ka ipajoh hak aneuk, dosa. Saboh. Óh lheueh nyan wajéb geubi nafakah keu sidroe ureueng inong keu peurumoh geuh. Suah geubi nafakah keu peurumoh geuh, hana geubi nafakah keu peurumoh, berdosa. Pakon? Nyang geupajoh adalah raseuki peurumoh nyang geupeuduek lé Allah bak gobnyan, ka geupajoh keu gobnyan. Kon ata droe nyang pajoh, ata ureueng inong geuh nyang geupajoh. Man teungku pakon geujak peuduek bak ureueng agam, maré pakon han geupeuduek langsong bak kamoe ureueng inong? Nyan adalah salah saboh cara Allah keuneuk bi syeuruga keu ureueng agam nyan. Keuneuk bi syeuruga, kiban cara geubi syeuruga keu ureueng agam nyan? Deungon cara geumita péng óh lheueh nyan geujok mantong hak gob geujok. Bék geujok ata droe gurée, hak gob mantong geujok. Toh hak gob, hak aneuk geuh, hak peurumoh geuh, hak ureueng chik geuh. Nyan mantong geujok. Ngon nyan tamong lam syeuruga. Maka droeneuh ureueng inong keutika neulakée péng bak lakoe, nyan kon ata gobnyan neulakée ya. Peue cit ata droeneuh nyang geupeuduek lé Allah bak gobnyan. Ya, maka lé sidroe lakoe berdosa, dosa besar apabila hana geubi hak ureueng inong, toh hak ureueng inong nafakah. Ya, meunan. Man teungku, lagée surah baroesa neupeugah, inoe lakoe lôn ka tuha, han mungken lé jak mita raseuki ka tuha, han ék lé jak mita keureuja. Lagée haba tanyoe, raseuki ayah tersebut ka geupeuduek bak aneuk agam geuh. Raseuki droe-droeneuh ureueng inong nyang ka tuha nyoe, kon lé bak droeneuh raseuki. Pat cit, ideh bak aneuk agam neuh. Maka meunyoe hana ibi, berarti aneuk agam nyoe ka ipajoh hak droeneuh, berdosa jih ngon droeneuh, berdosa ngon Allah. Maka watée malam apabila aneuk hana ibi nafakah keu droeneuh, neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, lôn ridha, ya Allah, ata lôn nyang ka geupajoh lé lakoe, ata lôn nyang ka ipajoh lé aneuk, ya Allah, lôn ridha, ya Allah, keu aneuk nyan, ya Allah." Bék sampai aneuk geutanyoe berdosa, durhaka, wab sabab ipajoh ata geutanyoe. Tapi sidroe lakoe nyang mantong sanggob mita raseuki, suah mita cit. Bék harab-harab ibi lé aneuk. Nyoe sanggob mita raseuki, suah mita raseuki. Mantong na hak tanggong ureueng inong. Aneuk ka rayeuk, hana wajéb lé bi nafakah. Man ureueng inong, ureueng inong teutap wajéb bi nafakah. Man teungku peue tabi nafakah lôn ngon ka rayeuk inong lôn. Hai dari phon meukawen ka rayeuk. Ya, teutap suah neumita neubi nafakah. Walaupun ka tuha teutap neupeusôk bajée-bajée lagak cit. Bék sampai lheueh tuha gobnyan bajée tuha lom neupeusôk. Ka saboh meusapat tuha bak gobnyan. Ya, ya. Teutap cit tuha gak bloe bajée. Ya. Beuka. Nyan, nyang keuselanjut jih nyang neupeutrön murka lom lé Allah adalah nyan. Keenamnya, berbuat kebajikan ia akan tauladannya, tidak berbuat. Óh lheueh nyan seulanjut jih, benci ia akan bapaknya, ureueng nyang benci keu yah geuh, nyan pun neulaknat lé Allah. Benci that keu yah, pakon benci keu ayah keu droe geuh? Dikarenakan ayah lôn geutinggai mak lôn watée hamil sehingga lahé lôn hana ayahku. Benci that lôn keu yahku, hana geubi péng keu lôn, hana bi péng keu mak lôn, geukeubah mak lôn inoe gampông. Hai. Walaupun apapun cerita nyan droe keuh teutap yah. Bék sampai watée meuninggai ayah nyan takheun bah maté geuh inan, meuyeuh udeb hana jak saweue lôn, watée maté gobnyan geuyue jak lôn jak saweue gobnyan. Hase peue ayah nyan, ayah pungo. Kiban tapeugah meuadat pungo-pungo pi ka ayah teuh. Ya. Ya, teutap nyan seorang ayah. Geuyue jak lôn jak saweue gobnyan. Hase peue ayah nyan, ayah pungo. Kiban tapeugah meuadat pungo-pungo pi ka ayah teuh. Ya. Ya, teutap nyan seorang ayah. Ya, hanjeuet lé peubrok. Sabab meunoe, aneuk nyoe teutap yah hai keudeh. Aneuk nyoe teutap, oh, keu masalah ka brok sidroe ureueng agam nyan brok ngon geutanyoe ureueng inong, dosa gobnyan. Geuteulantarkan aneuk. Tapeurunoe bak aneuk, "Aneuk, nyak, walaupun ayah ka geucre mak, walaupun ayah hana sapat lé ngon mak, nafakah ayah keu gata mantong wajéb neuh. Wajéb kalakée péng bak ayah keuh, wajéb kalakée péng bak abu cik yah keuh, wajéb kalakée péng bak macik yah keuh. Han geubi alé yah keuh kajak bak macik yah. Kalakée péng, hai macik neubi péng bacut." Ya, meunan. Kadang geutanyoe macik pih bèk tajak thot. Ya, meunan. Ya, na teupeue cit lakée péng. Ilakée ayah cit han tem lé. Ya. Ka. Berarti bèk talakée lé macik, jak bak ayah hai. Ureueng agam nyoe walaupun ka cre ngon ureueng inong, nafakah keu aneuk wajéb. Tidak ada istilah mantan aneuk, hana istilah mantan ayah. Oh, nyan mantan ayah lôn, sabab ka geucre mak lôn, pane na ayah lom gobnyan, teutap ayah teuh. Meunyoe sakét gobnyan teutap suah tajak jaga. Meunyoe meuninggai gobnyan teutap suah payah tajak jak. Oh, masalah gobnyan geutinggai geutanyoe yoh bayi, geutinggai mak geutanyoe yoh hamil, nyan adalah perbuatan dosa geutanggong keudroe geuh ngon Allah. Ya, geutanyoe nyan teutap yah teuh. Nyan. Oh, lheueh nyan nyang keudelapan, terangkat dirinya dari segala saudaranya di dalam majlis. Nyan. Hana geutem sa geujak duek-duek sabe ureueng Islam teuh. Dan kesembilan, apabila adalah penghulu bagi segala kaum itu, yang terlebih hina bagi mereka itu. Sidroe ureueng penghulu, maksud penghulu, sidroe peutua gampông. Sidroe keutua gampông, sidroe ureueng nyang rayeuk, ya, lam gampông nyan, tetapi gobnyan tidak merangkul masyarakat, hana geutem jaga masyarakat geuh, hana geupeuduli masyarakat geuh. Ya, meunan, nyoe ureueng-ureueng nyang geupeuteulaknat lé Allah. Ya, meunan. Sehingga geubi BLT, tapi cara geuh, geubi, ya, tadi ya tambong deh, tang. Takot. Nyan geupeuteulah, lah, soe kitab lôn beurah, nyoe beuhe. Ka. Nyoe ka inoe meusti jih, ideh meusti awak-awak keunan nyang peugah rumoh seperti gubernur-gubernur. Ya, bai peugah rumoh, bai bi keu cara, tanyoe keu cara ni bi. Ya. Ka. Dan ke-10-nya, apabila adalah sebaik-baik laki-laki itu ditakut bagi kejahatannya. Ya, dan ke-10, apabila na sidroe ureueng agam, ya, ditakut bagi kejahatannya. Ureueng agam nyang ye peubuet keujahatan. Nyoe ka. Ya. Sidroe ureueng agam nyang diyo lé gob wak seubab keujahatan. Nyoe adalah ureueng-ureueng nyang laknat lé Allah. Na ureueng agam lam gampông nyan, ataupun sidroe ureueng inong na lam gampông nyan, i gob yo mandum keu gobnyan. Pakon yo? Seubab di ureueng nyan brok that akai. Nyan ureueng nyan bansaboh keuluwarga neupeuteulaknat lé Allah. Ya. Dan ke-11, minum segala arak. Ureueng-ureueng nyang jieb arak, nyang jieb mabök. Ya. Dan ke-12, ya, dipakai segala perhiasan istri. Ya. Ureueng agam nyang pakai harta ureueng inong, perhiasan istri. Ya, meunan. Nyan pun neulaknat lé Allah. Ya, jeuet di dua boh surah, jeuet tapeugah ureueng agam nyang cok, nyang pakai pakaian ureueng inong, nyang peubencong-bencong droe, ya, ka le lagèe nyoe, rata takalon lagèe nyoe, hana takheun peue lé. Kadang-kadang trok ka bak operasi keulamin. Ya, kan? Geubi atra ubé-ubé bak keurundong. Trok ka tajak operasi. Ya. Nyoe lagèe nyoe, ka rebonding, oh, ka, ya, hana turi lé. Inoe hana taturi lé, dek, hana taturi lé bang. Kabeh sama-sama tu. Apalagi ideh banda ni, kaya api-api tu, watèe taeu dah likot uma kok lagak, watèe taeu keu briwok kau. Ha, nyan dilaknat lé Allah. Dan ke-13, mengambil oleh kaum itu akan nyan perempuan yang bernyanyi-nyanyi. Oh, nyan nyang neulaknat lé Allah adalah ureueng-ureueng nyang membangga-banggakan ureueng inong-ureueng inong meunyanyi. Ureueng inong-ureueng inong galak meunyanyi. Mam nyoe sabe-sabe droeneuh ureueng inong meunyanyi, hana masalah. Memang peukateuen droe geuh ureueng inong ureueng meunyanyi. Nyang bèk nyak meunyanyi keu ureueng agam. Meunoe ureueng droeneuh meuseujid kan sabe keudroe-droe nyoe uroe Jumat. Ya Tuhanku, neupeuamphon, seuôt lé sagoe jih, dosa ulôn, ibu, bapak. Nyan sabe inong-inong nyang salah. Nyang bèk keu lakoe gob. Ya, ya, hanjeuet. Maka jih ureueng inong han geubi azan. Pakon? Meunarék ureueng agam. Ureueng inong han geubi daimum, rayeuk su meunyoe na ureueng agam. Maka jih su ureueng inong teumasuk keupada aurat tanpa pendapat apabila menimbulkan syahwat ureueng agam. Ureueng inong seumayang sabe keudroe-droe geuineuk Maghrib, geuseumayang sabe keudroe-droe geu Isya. Nyan hanjeuet geupeurayeuk su meunyoe na lewat ureueng agam, suah geupeubuet su. Nyan untuk menjaga marwah sidroe ureueng inong. Ureueng inong beuet, nyan bak beuet. Apabila menimbulkan fitnah, ya meunan. Jadi watèe beuet sidroe ureueng agam soe lé lagak that, pat meukawen ngon droe ku kan. Ya, timbul syahwat. Nyan ka teujadi timbul fitnah dosa. Teutapi inoe meunoe, meunyoe hana timbul hana masalah. Sidroe ureueng inong geubeuet inoe. Teungoh geubeuet ureueng inong ban geutarek, ibeudôh syahwat ureueng agam, ureueng agam pungo. Keunong ayat Quran ibeudôh syahwat nyan. Ikot keunong ayat Quran puléh geuh. Nyan peunyakét geuh. Ha, ka jih, teuma nyan lagèe, ureueng inong beuet nyan berbeda pendapat. Ha, ureueng inong si aluh, ureueng inong cit geupeulagak-lagak geuhias dengan kecantikan, ya. Dan ke-14-nya, bermain-mainnya seperti rubab dan kecapi dan serune dan sebagainya. Ureueng-ureueng nyang galak main seruling, ureueng-ureueng nyang galak main alat musik, nyoe neulaknat lé Allah. Yan. Dan ke-15-nya telah melaknatkan akan kesalahan umat ini oleh, ya, awalnya. Ya. Ya, tu. Maka nafilah oleh kamu pada ketika itu akan kedatangan bala yang menyuruh atau yang ditinggalkan di dalam bumi. Ya. Atau diubahkan rupa seperti rupa anjing dan babi. Ya, dan barang sebagainya. Nyan neuyue peujiôh. Man inoe ureueng inong meunyanyi teungku, pane na lom. Watèe peugöt konser baroesa, peugöt pat konser. Isigli konser, ipeugöt konser PKA baroesa Banda, keu ureueng inong meunyanyi tu. Meunyanyi ureueng inong nyang muda grop-grop inong. Ya, meunan. Nyang keu nyan. Nyan neulaknat lé Allah, akan neupeutreun laknat lé Allah. Watèe neupeutreun laknat lé Allah, kiban neupeugöt? Bala yang menyuruh atau ditinggalkan di dalam bumi, atau diubahkan rupa seperti rupa anjing dan babi. Ya, neupeujeuet singoh meunyoe inoe donya hana geupeutreun bala, singoh uroe akhirat lam kubu phon akan geupeugöt ureueng-ureueng nyang meunyanyi, ureueng-ureueng durhaka keu ureueng chik, ureueng agam nyang ikot haba ureueng inong nibak nafsu, dumna nyang ka 15 boh bunoe akan meunjadi babi neupeugöt lé Allah. Jeuet keu asai nyan. Ini suatu tanbih pula. Maka hendaklah ada bagi laki-laki yang ada baginya istri di dalam campuran, ya, campuraun yang pertengahan, yaitu sekira-kira jangan diberinya akan istrinya itu. Ya. Jangan dibiarnya, ya, akan istrinya itu berkata dengan laki-laki yang hilat, dan jangan diberikan seorang laki-laki yang hilat masuk ke rumahnya dengan tiada hadir ia serta istrinya itu. Maka, droeneuh ureueng agam. Nyoe ka geupeugah ureueng agam. Maka oleh sebab nyan, ureueng agam jangan membiarkan ureueng inong, peue bèk geubiarkan istrinya campuraun yang pernah, yaitu sekira-kira jangan akan istrinya itu berkata-kata dengan laki. Han geubi ureueng inong nyoe geutam lé ureueng agam untuk peugah haba ngon ureueng agam. Ya, meunan. Jangan biarkan. Óh lheueh han geubi jak meurawon, tuha geutam ureueng inong geuh. Ho ka meujak, meujak keudeh lé tiga kuah maén sabe-sabe tuha keunan. Hai peue jak jak sabe tuha, ilé-ilé leumo teumeung plueng. Ya, nyan tuha geutam. Nyan. Ya. Óh lheueh nyan watée trok jamé pun han jeuet teurimong. Droeneuh ureuëng inong, sidroe di rumoh, trok jamé ureuëng agam, nyoe han jeuet teurimong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na ayah si nyak rumoh?" "Hana." Ya. "Hana geuh. Eunteuk seupôt sang meunyoe na geuwoe. Nyan, eunteuk neugisa lom." Nyan meunan neuseuôt. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na ayah si nyak rumoh?" "Hana." "Eunteuk seupôt meunyoe na geuwoe, eunteuk seupôt neugisa lom." Oh, bit geusambong lom. "Hase lé kugisa, jiôh that bak kujak, keunoe ka teubiet ilée ya." Nyan ka jeuet musom lam kama. Han geubri peurumoh. Ah, nyang meunan jeuet. Peue na hai, na manah jeuet, na manah balon, eunteuk lôn peugah bak ayah si nyak. Nya, geuseuôt lagée nyan, beuh keunoe tateubiet lé, pane na paih meunan. Nyan na payah teubiet. Nyan. Ya, ya, cuma, ayo peugah sombong that, ka tuha di kupeue tapeusombong-sombong droe lom. Ya, nyan. Jadi, nyang keumeunan, nyang peugah. Nyang peurtama, han geubi peugah haba ngon ureuëng agam laén. Nyang keudua, watée trok jamé, han geubi teurimong. Na jamé lakoe watée. Ya, meunan. Peugah, eunteuk seupôt nyang na geuwoe, eunteuk seupôt neugisa lom, ataupun peue na hai, jeuet neupeugah bak lôn, neuamanah bak lôn. Ya, meunan. Bék watée trok jamé ureuëng agam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na ayah si agam rumoh?" "Hana geuh. Inoe siat treuk ka geuwoe, tamong ju lé, tamong lam, tamong na bak ruang tamu, ya." Ya, hai neuduek lam ruang tamu, lam kama, pih jeuet cit. Nyang ka dosa ni. Meu-éh ruang tamu, han jeuet. Ya, han geubi peutamong lam rumoh watée trok jamé. Ya, meunan. Ka. Dong bak jeundela inan, jingeuk mantong. Ya, ya. Suet ulée u luwa, peue na. Ya. Ka. Ya. Dan jangan pula diberi berpandang-pandangan dengan yang tersebut. Itu, maka soyak ianya. Óh lheueh nyan han geubi eu ateueh ureuëng agam laén, suah geuyue tham. Droe-droeneuh ureuëng inong. Droe-droeneuh ureuëng inong pun suah geutham lé lakoe geuh, han geubi eu ateueh ureuëng agam laén. Man teungku ateueh droeneuh ka neuduek ikeue, han jeuet ta-eu siat. Ya, hai jeuet neu-eu. Ya, kan? Ya, ateueh nyan. Ya, nyoe ateueh ureuëng agam laén lewat bak jalan. Hai droeneuh ka tuha neupeue masalah man neu-eu ateueh lôn. Ya, meunan. Bék treun nyang peugah, "Uma teungku galak keu ureuëng tuha." Pat galak deh. Ya. Oh, hai, geuyue pandang. Nyang bék tilék. Nyang bék, han jeuet nazarah. Tilék. Ta-eu sabe-sabe kan pikeran tu laén. Nyoe ma teungku boh idong geulagée nyoe, babah geulagée nyoe, mata geulagée nyoe. Ya, takue geulagée nyoe. Ya, ka laén pikeran tu. Ya, kan nyoe binoe badan teungku sang. Trok bak geuhôi ngon nyang ka tatudum, nyan sang na badan geuh 85 kilo sang. Ya. Nyan ka jeuet lé. Ka. Mai inoe geupeugah geuyue tham nyang tapandang ureuëng agam laén. Pakon geuyue tham meupandang ureuëng agam laén? Dikarenakan ureuëng inong nyoe teumpat beurubah-rubah. Ureuëng inong bagaih meurubah-rubah gobnyan. Watée geu-eu ureuëng agam laén, adak jeuet ureuëng agam gobnyan beulagée nyan cit. Watée geu-eu ureuëng agam laén, tari teukeudeh, hana beuriwok, hana nyoe, hana jéh, nyang paih lakoe lôn beulagée nyan cit, nyan ureuëng inong. Sistem ureuëng inong bagaih that galak. Ureuëng inong, meunyoe ureuëng inong bit hana galak, nyan watée geujak keudeh, peue nyang peureulée nyan sagai geubloe. Nyoe hana, kadang-kadang peue nyang peureulée bloe, nyan nyang tuwoe bloe. Jak lôn kutu jak bloe adak kompor. An watée geuwoe nyang na geubloe ija keu bajée sinyak. Droe geuh hana tuwoe, ka tuwoe adak kompor. Pakon? Sabab bagaih that galak. Begitu juga ketika geupandang ureuëng agam, maka jih han geubi eu ureuëng agam. Pakon galak geuh? Óh lheueh woe rumoh peugah treuk bak lakoe. Watée geu-eu droeneuh meunyanggôt han teupeue kruet lé, misée han teupeue kruet lé. Han geuteumeung kruet, geupike keu aneuëk, geupike keu peurumoh. Keupeue cit na geutanyoe? Takruet lé-lé geutanyoe. Kiban peureulée ateueh. Ya, meunan. Nyan ingat. Ya. Jadi, bék ta-eu ureuëng agam laén. Dan sepatutnya ada bagi suaminya itu taruh campurnya, cemburunya. Dan sepatutnya ada bagi suaminya itu taruh cemburunya karena wajib memeliharakan ahlinya daripada dijahati oleh orang. Lé sidroe lakoe óh lheueh nyan wajéb. Peue wajéb, Teungku? Wajéb cemburu. Lakoe wajéb cemburu keu ureueng inong. Meunyoe lakoe nyoe hana cemburu keu droeneuh, berarti gobnyan tidak mau tahu tentang droeneuh. Tapi meunyoe lakoe ka cemburu, neuwoe bak ureueng kawen, pane tawoe, kuwoe bak ureueng kawen. Pakon treb that kawoe, peue na kam duek-duek ngon ureueng laén? Nyan ka geutanyong, na keuduek. Ha. Na sapat ngon Inyak Maé jih? Ha. Hana hai. Hai bèk hana-hana. Ha. Baroesa keu u watèe bloe pineung treb that dua ka peugah haba. Ha. Na rasa cemburu, wajéb. Meunyoe lakoe hana rasa cemburu lé keu ureueng inong, berdosa. Ha? Berdosa. Inoe watèe geu-eu ureueng inong, watèe kheun, "Hai ho kam jak?" "Kum jak beuet." "Nyoe ba kuintat lé lôn." "Bèk neuintat lé droeneuh, ba kuék RBT mantong." Ha, hana cemburu geuh. Alah ba kaék ju inan RBT. Sebenarnya beucemburu geuh. Kiban beucemburu? Bèk kaék RBT hai, keupeue cit na lakoe geuh. Kaék likot lôn ka mak bak kieng nyang romantis dua tilom. Ha. Nyoe meunyoe kaék likot gob meunteuk. Ya, ka toe that ngon jih, ka nyoe ka jih, nyan beucemburu. Nyan ingat, lakoe wajéb cemburu. Sedangkan ureueng inong hana cemburu keu lakoe. Ha? Pakon Teungku ureueng inong hana cemburu ngon lakoe, karu that lam keuluwarga. Ha? Inoe lé ureueng inong cemburu, seubeutôi jih hanjeuet. Pakon hanjeuet cemburu, karu siat keuluwarga. Pat nyoe bloe udeueng, na bloe udeueng bak Nyak Lamah. Cit beumeucéh bak Nyak Lamah, ya. Ya, hana bloe bak Yah Agam, ubak ureueng inong meukat gitu, ka karu. Campli bak ka bloe, na kubloe idéh bak Sida. Ha, ni. Bak ureueng inong meukat, pakon hana jak keudéh bak Idola. Ha. Maka terjadinya, maka ureueng agam wajéb cemburu, ureueng inong bèk cemburu keu lakoe. Pakon? Karu siat. Ya, ya. Kiban? Wajéb. Lé ureueng agam wajéb geubayeue aneuk inong nyan. Tuan geubayeue. Jeuet. Ureueng agam hana geuhirau. Nyan di ureueng agam, aneuk agam geutanyoe. Aneuk agam geutanyoe wajéb ibi péng keu aneuk inong geutanyoe, eungkoh hirau. Sabab keuwajéban keu ureueng agam. Meunyoe hana ipeubuet, beureudosa jih. Oh, ka ipeubuet lé ureueng inong, wajéb bi péng, ongkoh. Ha, La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Salatul khair. Nyan man. Keu nyan, ureueng agam wajéb cemburu, ureueng inong han jeuet cemburu. Ya. Nyang keu nyan, seumoga nyang ka tabeuet nyoe beumeuleukat lam até teuh. Doa sabe. Tameudoa keu syedara teuh Palestina. Tameudoa keu syedara-syedara teuh laén beuseuhat sabe. Nyan, lheueh taseumayang, beujiôh daripada apui nuraka. Beujiôh daripada apui nuraka. Teukeudi geutanyoe na tapeubuet dosa, nyan, na tapeubuet dosa, tabeurtobat. Tobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana 'abduka, wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzanbi, faghfir li, fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Soe sibeurangkasoe nyang geubaca Sayyidul Istighfar, lhée goe watée beungoh, lhée goe watée seupôt, nyang peurtama, Allah akan menjaga ureuëng nyan. Soe beurangkasoe nyang membaca Sayyidul Istighfar, kemudian meuninggai gobnyan bak uroe nyan, meuninggai gobnyan bak uroe nyan, gobnyan na geubaca Allahumma anta rabbi nyan. Nyoe Allah Subhanahu wa Taala ka neupeuamphon dumna dosa ureuëng nyan, meuninggai ureuëng nyan. Ban ka meuninggai ureuëng nyan, kemudian ureuëng nyan neupeutamong lam kubu, nyoe kareuna gobnyan tiada berdosa, maka akan mendapat bantuan ketika geutanyong man rabbuka. Kemudian tidak ada hisab singoh uroe akhirat. Sabab hana berdosa. Ya, Allah akan memberikan surga kepada ureuëng tersebut. Karena ngon Sayyidul Istighfar, peue arti Sayyidul? Teungku, penghulu pang ulée. Ketua istighfar, istighfar nyang paleng gét, nyan keuh Sayyidul Istighfar. Maka lôn peugah sabe-sabe, nyan neubaca. Óh lheueh nyan tabaca, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Nyan ét nan mantong. Soe mantong nyang baca nyan lheueh seumayang asa lhèe goe ataupun watèe seupôt. Seupôt lhèe goe sabe-sabe baca, "Raditu billahi rabba." Peue arti raditu, ya Allah? Ridha Allah. Lôn ridha Allah sebagai Tuhan lôn. Karena pengakuan geutanyoe, geutanyoe ridha teuh keu Allah, maka Allah akan memberikan kepada geutanyoe keluasan. Sabab geutanyoe keu ka ridha teuh keu Allah, "Raditu billahi rabba." Lôn ridha nyan keu Droeneuh, ya Allah. Watèe ka geutanyoe ridha teuh keu Allah sebagai Tuhan geutanyoe, maka oleh geutanyoe singoh uroe akhirat neubri balasan nyang luar biasa, syurga balasan jih. Nyan, keumatian geutanyoe hana neuhisab lé Allah. Meunan maté geutanyoe singoh akan neupeudong geutanyoe bak pintoe syurga, neubri syurga lé Allah geutanyoe. Ureuëng nyang baca "Raditu billahi rabba", ureuëng nyang baca Sayyidul Istighfar. Ya, meunan. Óh lheueh nyan tabaca sabe, "Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar." Nyan tabaca. Tabaca, "Allahumma ajirni minan nar." Lhèe goe tabaca. Soe sibeurangkasoe nyang mana ureuëng nyan kadang-kadang ka rôh dalam golongan nuraka. Pakon Teungku rôh lam golongan nuraka? Kareuna ka teutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka. Na saboh dosa nyang geutanyoe peubuet, nyang mana ngon dosa nyan nan geutanyoe ka meutipék bak pintoe nuraka. Pakon? Mungken geutanyoe beungéh, mungken geutanyoe na tailanya gob, i gob meudoa, "Ya Allah, nuraka." Nyan, "Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar." Ya Allah, neupeuterlepaskan lôn daripada nuraka. Allahumma ajirni minan nar. Óh lheueh nyan, "Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam, wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram." Soe sibeurangkasoe nyang geubaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Kemudian geulanjutkan ngon, "Allahumma antas salam," sampai habéh, maka Allah akan mencabut nama ureuëng nyan. Allah akan menghapus nama ureuëng tersebut bak pintoe nuraka. Kadang geutanyoe aneuëk teuh hana beutôi bak tameudidik, sehingga gara-gara jih meutipék nan geutanyoe pintoe nuraka. Keunan geupeugah, ureuëng-ureuëng nyang meutipék nan bak pintoe nuraka, nan mantong ka meutipék, apalagi ureuëng. Ya. Maka untuk tahapus nan nyan kiban cara? Nyan kheueh tabaca, "Allahumma ajirni minan nar" lhèe goe, kemudian, "Allahumma antas salam" sampai habéh. Insya Allah, nan geutanyoe terhapus daripada pintoe nuraka, maka nuraka nyan kon lé ata geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Nyan neubaca sabe lheueh seumayang. Ya. Laén na pertanyaan? Kadang peureulèe lam siuroe-uroe lam gampông-gampông na meutanyong-tanyong, hana muphom jawaban, bak meuduek-duek sabe keudroe-droe. Ya. Peureulèe kadang. Oh, tajadi, watèe tameudoa, jeuet cit takheun sabe, lheueh taseumayang, takheun sabe. Ya, insya Allah. Rabbana ajirna minan nar. Beda na ngon ni. Hai nyang tujuan droe sama, meunyoe ni sidroe. Lagèe Allahummahdini, sidroe teuh. Meunyoe ramé-ramé, Allahummahdina. Lagèe Allahumma ajirni sidroe, ya Allah. Neubi, ya Allah, neuteuboh lôn, neupeuleupah lôn. Tapi meunyoe takheun ajirna ya Allah, neupeuleupah kamoe, taniet watée kamoe nyan sawa-sawa. Geutanyoe, aneuëk teuh, lakoe teuh, keuluwarga teuh. Berarti takheun, "Allahumma ajirna minan nar." Meunyoe beureukan nyang ka neupeurunoe-peurunoe lé gurée-gurée ateueh, "Rabbana ajirna minan nar, Rabbana ajirna minan nar, Rabbana ajirna minan nar, Rabbana unsurna minal bala, Rabbana unsurna minal bala, Rabbana unsurna minal bala, Rabbana ab'idna, unsurna minal bala, Rabbana unsurna minal bala, Rabbana ab'idna. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Wallahu a'lam bissawab. Jinoe lé geutanyoe tasama.